Аԥснытәи аделегациа Сириатәи Арабтә Ҳәынҭқарра иаҭааит есышықәса Дамаск имҩаԥысуа ацәыргақәҵа аҽалархәразы. Убри инаҷыданы аделегациа атәым ҳәынҭқарраҿы рыҟазаара иаман аполитикатә, аекономикатә ҵакы. Имҩаԥган аиԥыларақәа, ирыбжьарҵеит акыр аиқәшаҳаҭрақәа. Ҳаҟазаара иалагӡаны имҩаԥган акырӡа зҵазкуаз аиԥыларақәа. Иара убас Сириатәи Арабтәи Республика аминистрцәа рхеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, адәныҟатәи аусқәа аминистр Уалид Аль-Муалем дызлахәыз аиԥылара ҳаман. Насгьы Сириа жәлар рхеилак ахантәаҩы иԥыларагьы еиҿкаан. Усгьы абри анаҩс Сириатәи Арабтәи Ареспублика аминистрцәа рхеилак ахантәаҩы Имад Хамис ҳаидикылт. Дамаск ҳаҟазаара иалагӡаны Дамасктәи жәлар рыбжьаратәи аиармаркаҿыгьы аџьармыкьа ҳҽалаҳархәит. Ҳара ҳнаҩс 43 атәылақәа рҟынтә алахәцәагьы ыҟан. Аԥсны Аҳәынҭқарра аглыхратә палата аџьармыкьаҿы ҳара ҳаалыцгьы аадыргылеит. Сириа ҳааҭара акыр аҵак ду аманы имҩаԥысит. Иааркьаҿны иуҳәар, ҳныҟәара алҵшәазы агәра ганы исҳәарц сылшоит Аԥсни Сириеи ҳаԥхьатәи аусуцәа рзы алшарақәа шыҟоу. Ҳаргьы уи ахырхарҭа аус аура ҳазыхиоуп. 10 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны ахәаахәҭратә ааглыхратә палата аиҳабыра имҩаԥыргоз аусурақәа ирылҵшәахеит раԥхьаӡа акәны Аԥснытәи аалыҵқәа Дамасктәи ацәыргақәҵаҿы рцәыргара. 2015 шықәсазы Дамаски Аԥсны ахәаахәҭратә ааглыхратә палатақәа рыбжьара аиқәшаҳаҭра напы аҵаҩын. Геннади Гагулиа иажәақәа рыла, ацәыргақәҵаҿы иаартыз 43 ҳәынҭқарра рпавилионқәа рахьтә зегь раасҭа ауаа днаԥхьалон аԥсуа павилион. Уаҟа ицәырган ашәхаҩы, аџьынџьыхәа, аџьыка, аҩқәа уҳәа еиуеиԥшым аалыҵқәа. Згьама рбоз аалыҵқәа ргәаԥхон, ҩынтә-хынтә еикәшаны ихынҳәуаз рацәаҩын. Агьама анырбалак ашьҭахь иаазхәарц зҭахызгьы рацәаҩын, аха ацәыргақәҵаҿы аалыҵ аҭира ҟалаӡом. Аԥсни Сириатәи Арабтә Республикеи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны, алҵшәа бзиақәа ирықәгәыӷуеит Аԥснытәи аделегациа. Афатәи атекстильтә аалыҵқәеи уҳәа ирацәоуп Сириа зхаҭабзиара ҳараку атауарқәа. Ҳтәылақәа ахәаахәҭра рыбжьалар, ҳекономикагьы шьҭыҵуеит, аҳәынҭқарра абжьаратә еимадарақәагьы рыҽдырҭбаауеит, рҳәеит апресс-конференциа иалахәыз. Сириа фышықәса рыҩныҵҟа ицо аибашьра анеилгалак ашьҭахь, Аԥсны иахнагахьоу аибашьра ашьҭахьтәи асанкциақәа рзыԥшуп. Убри инадҳәаланы, уажәнатә рнапы зҵарҩыз ахәаахәҭратә еимадаразы аиқәшаҳаҭрақәа акыр шықәса алҵшәа бзиақәа аадырԥшылоит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аекономика министр Адгәыр Арӡынба. Дениза Герқьиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.